Morgan Hugh Evans. Yn rôl i yn y sioe yma di dechnegwyr sain. Dwi'n meddwl ffeil mwyaf gofiadwy sgyn i yn yng ngyrfa i ydy wneud sioe dim diolch yn teithio am ysgolion. Oedd yn gwneud sioe yn Bodedain un diwrnod a oedd yn Dolgella diwrnod wedyn. Cyrraedd Dolgella a ffeindio bod yna rhywun di anghofio reid y dimmer axe y pedwar yn rhedeg y goleuo i gyd basically yn Bodedain, so oedd rhywun yn gorfod dod yn nhw i ni. Peth gorau am deithio, dwi'n meddwl wedi bod efo criw gret. Cymudan y tîm, Seimon, Thomas, definite. Peacock.